מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף ע"ה עמוד ב'. לאמיר הייבן דף ע"ה עמוד א' די לעצטע צוויי שורות. כלל ישראל קומט צו משה רבינו, משה דו ווייסט א גאנצן טאג עסט מען נאר מן, מן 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 מן, מען ווערט שוין נמאס דערפון. מיר געדענקן נאך אין מצרים, זכרנו את הדגה, דארט איז געווען געשמאק, ס'איז געווען אנדערע זאכן צו עסן, דא אין די מדבר האבן מיר נאר מן. דאס הייסט זיי האבן complained צו משה רבינו. זאגט די גמרא יעצט משה רבינו ענטפערט, ויאמר משה בתת ה' לכם בערב בשר לאכול, פיין, דער אייבערשטער וועט דיך געבן בערב וועט ער דיך געבן פלייש, דאס איז די שליו, ולחם בוקר לשבוע, אינדערפרי וועסטו ווייטער באקומען דאס מן, און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט תנא משמיה דרבי יהושע בן קרחה, בשר ששאלו שלא כהוגן ניתן להם שלא כהוגן. דאס פלייש וואס זיי האבן געבעטן שלא כהוגן. וואס דארפסטו האבן פלייש? סתם אלס תאווה? דו האסט דאך די מן. און מער ווי דאס, דו האסט ציגעלעך, שעפעלעך, שעפסעלעך, גיי, ברענג א קרבן, וועסטו קענען עסן פלייש דערפון. און וואס די גאנצע טענה וואס זיי קומען דא צו משה רבינו, מיר ווילן האבן פלייש? נאר וואס, ס'איז געווען שלא כהוגן, ס'איז נישט געווען ריכטיג. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ניתן להם שלא כהוגן, די וועג וואס איז געגעבן געווארן צו זיי איז אויך געווען שלא כהוגן. דאס מיינט צו זאגן די צייט איז געווען בערב. נארמאל ווען דו באקומסט די פלייש און ווילסט עס עסן פאר נאכטמאל, דארף איך דאך האבן צייט צוצוגרייטן, און ווילסט עס האבן אינדערפרי, גרייט עס צו א גאנצן טאג, און ביינאכט וועל איך עס קענען עסן. אבער דא איז אנדערש, וויבאלד די גאנצע בקשה איז געווען שלא כהוגן, איז ניתן להם אויף א צייט וואס איז אויך שלא כהוגן. מה שאין כן לחם ששאלו כהוגן, דאס לחם, די basics וואס זיי האבן דאך יא געדארפט האבן, מיר קומען ארויס פון מצרים, די מצות האבן זיך געענדיגט, זאגן זיי מען דארף עפעס עסן, איז אוודאי דאס א גערעכטע טענה, דאס איז טאקע ניתן להם כהוגן, האט זיי דער אייבערשטער געגעבן דאס מן בבוקר אינדערפרי, מען שטייט אויף, ס'איז גרייט, טייל פון אונטן, טייל פון אויבן ווי מען גייט זען די גמרא באלד, דאס הייסט א זאך וואס דו האסט געבעטן כהוגן, באקומסטו אויכעט כהוגן. לייגט די גמרא צו יעצט, מכאן למדה תורה דרך ארץ, די תורה זאגט דיך, די בשר דאס איז געקומען בערב, פארוואס ווייל די תורה וויל דיך נאך עפעס אויסלערנען, שלא יאכל אדם בשר אלא בלילה, אז דאס פלייש, דאס דארף א מענטש עסן ביינאכט. פרעגט די גמרא והאמר אביי, אביי האט געזאגט א דף צוריק, האי מאן דאית ליה סעודתא לא ליכלה אלא ביממא, א מענטש וואס האט עפעס א סעודה, ווען זאל ער עס עסן? זאגט אונז אביי, עס עס ביממא. וואס מיינט ביממא? לכאורה בייטאג. און אויב אזוי פרעג איך דיר איין מינוט, דא זאגסטו מיר די בשר דאס דארף זיין בערב ביינאכט, און דא זאגט מיר אביי ביממא. און אויף דעם ענטפערט די גמרא כעין יממא קאמרינן, וואס איך מיין צו זאגן איז כעין יממא. די ווארט איז געווען די ליכטיגקייט. וואס אביי האט געוואלט זאגן איז, ווען דו עסט א סעודה, גייסט נישט עסן אין טונקלקייט ווען דו זעסט אפילו נישט וואס דו עסט, ווי די גמרא געברענגט דארט אין די סומא, ס'איז אים אסאך שווערער, ער עסט אבער זעט נישט ווערט ער נישט זאט דערפון. און דאס איז וואס אביי האט דא געוואלט זאגן. אבער אוודאי ווען עסט מען בשר? ווען עסט מען די עיקר? דאס איז ביינאכט. אמר רב אחא בר יעקב, זאגט רב אחא בר יעקב, בתחילה היו ישראל דומים כתרנגולים שמנקרים באשפה, לכתחילה זענען געווען די כלל ישראל אזוי ווי די chickens וואס דרייען זיך דארט אין די מיסט, דאס הייסט וואס זיי טרעפן זיי עסן זיי, זיי נעמען אלעס אריין א גאנצע צייט, זיי האבן נישט קיין געוויסע צייט ווען מען עסט, נאר ס'כאפט זיך עפעס, מען וויל עפעס עסן גייט מען עסן. עד שבא משה ביז משה איז געקומען, וקבע להם זמן סעודה, און האט זיי געגעבן א זמן סעודה. זאגט די גמרא ווייטער, אין פסוק שטייט הבשר עודנו בין שיניהם, די פסוק זאגט אונז אז די פלייש ליגט נאך ביי זיי צווישן די ציין, און די אייבערשטער האט זיי געגעבן די שטראף, הבשר עודנו בין שיניהם, ווי די פסוק זאגט אונז ווייטער, ויך ה' בעם מכה רבה מאוד, דאס איז איין פסוק, וכתיב, און ס'שטייט אבער אויך א חודש ימים, אז ווי לאנג האט מען געגעסן די גאנצע שליו? פאר א גאנצע חודש. און פאר דעם פרעגט איין מינוט וואס טוט זיך דא? ס'איז געווען בשעת מעשה ווען איך האב עס געגעסן, דעמאלטס גלייך זענען זיי געווארן געשטראפט, אדער ניין האבן זיי געגעסן פאר א גאנצע חודש, הא כיצד וואס טוט זיך דא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, בינונים לאלתר מתו, זאלסטו וויסן די וואס זענען געווען בינונים, דורכן חסד השם זענען זיי גלייך געשטארבן, אבער רשעים מצטערים והולכין עד חודש ימים, די רשעים, וואס זיי האט דער אייבערשטער געוואלט פארקערט זאלסט ליידן אסאך מער, אסאך לענגער, האבן זיי געגעסן א גאנצע חודש ימים, און דורכן גאנצן חודש, די מאגן האט זיך געדרייט, מיט די שמערצן, מיט די pain, זענען זיי אדורכגעגאנגען די גאנצע חודש און שפעטער האבן זיי באקומען זייערע שטראף. זאגט די גמרא ווייטער, וישטחו, די פסוק זאגט אונז המעמיד אסף עשרה חמרים, דער וואס האט גענומען ווייניג האט גענומען עשרה חמרים, וישטחו להם שטוח סביבות המחנה. אמר ריש לקיש, זאגט ריש לקיש, אל תקרי וישטחו, ליין נישט דעם ווארט וישטחו, אלא וישחטו, מלשון שחיטה. מלמד שנתחייבו שונאיהן של ישראל שחיטה. דו גייסט אין די מדבר, דער אייבערשטער נעמט דיך אויף זיינע אקסל, ער נעמט דיך די גאנצע וועג, די עמוד הענן, עמוד האש, די מן יעדן טאג, ניין, איך דארף האבן פלייש. און אויף דעם זאלסטו וויסן, דו בעטסט אזא זאך, אויף דעם קומט זיך די שחיטה. מלמד שנתחייבו שונאיהן של ישראל, דאס באציט זיך אויף כלל ישראל, אז ס'קומט זיך זיי מיתה פאר אזא סארט זאך. שטוח, תנא משמיה דרבי יהושע בן קרחה, אל תקרי שטוח אלא שחוט. זאלסטו וויסן מלמד שירד להם לישראל דבר שטעון שחיטה. די שליו איז אראפגעקומען, די שליו איז א פייגל וואס דארף האבן שחיטה. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט. אמר רבי זאגט רבי, וכי מכאן אתה למד, פון דא לערנט מען דאס ארויס? יא עס איז געווען שליו, שליו איז א פייגל, און דאס דארף האבן שחיטה. איין מינוט דאס איז עפעס א נייע חידוש די פייגל דארף האבן שחיטה? והלא כבר נאמר, ערשטנס איך ווייס שוין וואס מען רעדט דא, מען דארף נישט גיין איבערדרייען די פסוקים צו פארשטיין מען רעדט דא פון א זאך וואס דארף האבן שחיטה, והלא כבר נאמר די פסוק אין תהלים זאגט אונז, וימטר עליהם כעפר שאר וכחול ימים עוף כנף, זאגט מיר די פסוק זייער קלאר ס'איז עוף כנף מען רעדט דא פון א פייגל, און א פייגל דארף האבן שחיטה, ווי ווייס איך? והתניא אונז האבן דאך געלערנט רבי אומר רבי זאגט וזבחת כאשר צויתיך, די פסוק זאגט אונז כי ירחק ממך המקום אשר יבחר ה' אלקיך לשום שמו שם, וזבחת מבקרך מצאנך אשר נתן ה' לך כאשר צויתיך, וויאזוי דארפסטו מאכן די זביחה, וויאזוי דארפסטו גיין שעכטן די בהמה, כאשר צויתיך. איז גייסט עפענען א חומש, לאמיר זוכן, ווי איז הלכות שחיטה אין די תורה? זעה איך גארנישט. און וואס הייסט דא די כאשר צויתיך? נאר מלמד שנצטווה משה על הוושט ועל הקנה. דער אייבערשטער האט אויסגעלערנט פאר משה רבינו וואס איז די ושט, וואס איז די קנה. על רוב אחד בעוף, אז דו גייסט שעכטן א פייגל, דארפסט אדורכשניידן כאטשיג רוב פון איין סימן, ועל רוב שניים בבהמה, גייסט שעכטן א בהמה, דארפסט אדורכשניידן רוב פון צוויי סימנים. דאס הייסט די הלכות שחיטה, א פייגל דארף האבן שחיטה, דאס ווייס איך. וואס קומסטו מיר זאגן, איך נעם דעם פסוק וישתחו להם שטוח, שטוח מלשון שחיטה, א פייגל, די פייגל דארף האבן שחיטה. דאס איז אלע זאכן וואס איך ווייס שוין. אלא מה תלמוד לומר שטוח, מלמד שירד להם משטיחין משטיחין. נאר די תורה וויל דיך זאגן זאלסטו וויסן, ווי אזוי איז אראפגעקומען דא די גאנצע שליו? נישט סתם דא דארט, מען כאפט אביסל דא דארט, ניין. נאר שטוח, גאנצע לעיערס פון לעיערס איז אראפגעקומען, און דאס האט כלל ישראל גענומען, און דאס איז טאקע וואס די פסוק זאגט אונז, והמעמיד אסף עשרה חמרים, אזוי סאך האט יעדער איינער גענומען, ווייל לעיערס פון לעיערס פון די שליו איז דא אראפגעקומען. זאגט די גמרא יעצט כתיב לחם, איינמאל ווערט די מן אנגערופן לחם, וכתיב שמן, וכתיב דבש, דריי פארשידענע נעמען דא פאר די מן, לחם, שמן, דבש, וואס טוט זיך דא? אויף דעם ענטפערט די גמרא אמר רבי יוסי ברבי חנינא לנערים לחם, פאר די יונגע עולם איז דאס געווען אזוי ווי לחם, לזקנים שמן, לתינוקות פאר די קליינע איז דאס געווען דבש. כתיב שליו, די פסוק זאגט אונז שליו, בעצם מיט א שין, דאס הייסט אז איך קוק אין די תורה קען איך עס בעצם ליינען שלו, וקרינן סליו, ליינען ליין איך עס כאילו עס שטייט מיט א סמך. איז אמר רבי חנינא זאגט רבי חנינא, צדיקים אוכלין אותן בשלווה, צדיקים עסן די שליו מיט א רואיגקייט, מיט א געשמאקייט, רשעים אוכלין אותו, זיי עסן עס אויכעט, אבער ודומה להן כסילבן, זיי עסן עס אזוי ווי דערנער וואס זיי עסן. די זעלבע עסן, צדיקים, מיט א געשמאקייט, מיט א רואיגקייט, רשעים עסן עס כאילו זיי האבן דא דערנער. אמר רב חנן בר רבא, ד' מיני שליו הן, זאלסטו וויסן, ס'איז דא פיר סארטן שליו, ואלו הן, און דאס זענען די פיר סארטן, סיכלי די ערשטע, וקיבלי די צווייטע, פסיוני די דריטע, און שליו דאס איז די פערדע. מעלי דכולהו איז סיכלי, די בעסטע פון זיי אלע, דאס איז סיכלי. גריעא די ערגסטע דכולהו איז שליו, דאס איז די שליו. והוה כציפורתא, ס'איז א קליינע פייגל, ומותבינן לה בתנורא מ'לייגט עס אריין אין די אויוון, וטפח, און ס'הייבט זיך אויף אנצובלאזן, והוה מליא תנורא, פון די פעט וואס ליגט אינעווייניג, די גאנצע זאך בלאזט זיך אויף אינעם אויוון, און די גאנצע זאך ווערט הארט. ומסקינן ליה אתליסר ריפתי, מ'לייגט עס ארויף אויף דרייצן לאופס פון ברויט, ואחרונה אינה נאכלת אלא על ידי תערובת. די אויל וואס טראפט ארויס, די פעטקייט וואס קומט אראפ, מען לייגט אונטער דעם דריי לאופס, דרייצן לאופס פון ברויט, כדי דאס זאל זיך איינזאפן די גאנצע פעטקייט, און די אונטערשטע דאס קען מען קוים עסן, על ידי תערובת, מיט אנדערע זאכן צוזאמען קען מען דאס עסן, דאס הייסט קיין גרויסע מציאות איז דאס נישט געווען. דערציילט די גמרא אז ס'איז געווען דא אמוראים וואס דער אייבערשטער האט צוגעשיקט זייערע עסן, זיי האבן אויך געהאט דאס לאו און דער אייבערשטער האט עס פשוט צוגעשיקט צו זיי, רב יהודה משתכח ליה בי דינא, רב יהודה ער גייט אריין אין זיין וויין קעלער און דארטן טרעפט ער דארטן יעדן טאג דער אייבערשטער שיקט אים צו זיין עסן, רב חסדא משתכח ליה בי ציבי, ביי די העלצער, תורה איז צוגעגליכן צו האלץ, עץ חיים היא, איז אלס הכרה צו ווייזן די חשיבות התורה, דער אייבערשטער שיקט אים צו יעדן טאג וואס ער דארף האבן. רבא מייתי ליה אריסיה כל יומא, רבא האט געהאט זיין אריס, ער האט אים צוגעברענגט זיין עסן יעדן טאג, אבער יומא חד לא אייתי, איין טאג קומט ער נישט. אמר זאגט ער מאי האי, וואס טוט זיך דא? סליק לאיגרא, גייט ארויף אויפן דאך, שמע לינוקא הערט ער ווי א קינד זאגט א פסוק דקאמר שמעתי ותרגז בטני, די פסוק אין חבקוק זאגט אונז, כ'האב געהערט עפעס א שלעכטע בשורה, ותרגז בטני. איז אמר האט ער שוין פארשטאנען, שמע מינה, כ'פארשטיי פון דעם אז נח נפשיה דרב חסדא, מיין הייליגע שווער, מיין הייליגע רבי רב חסדא אז ער איז נפטר געווארן. און ער לייגט צו, ובדיל רבה אכיל תלמידי, אין די זכות פון מיין רבי, און מיין זכות בעצם מיין שווער אויכעט, האב איך, מיין תלמיד, איך תלמיד, האב איך באקומען מיין עסן. זאגט די גמרא ווייטער, כתיב אין פסוק שטייט ותעל שכבת הטל, מען קומט אינדערפרי, די שכבת הטל הייבט זיך אויף, און מען זעט דא די מן, וכתיב, נאך א פסוק שטייט, וברדת הטל ירד המן עליו, דאס הייסט ערשט קומט די טל, און שפעטער גייט ארויף די טל דער מן אויף דעם, און וואס טוט זיך דא? די טל איז געווען פון אויבן ס'גייט אוועק און יעצט ווערט די מן אנטפלעקט, אדער ניין פארקערט די טל קומט פון אונטן און די מן גייט אויף דעם, וואס טוט זיך דא? אמר רבי יוסי ברבי חנינא זאגט רבי יוסי בר חנינא, טל מלמעלה וטל מלמטה, דער אייבערשטער האט איינגעפאקט די מן, ס'איז דא טל פון אויבן, טל פון אונטן, ודומה כמו שמונח בקופסא, אזוי ווי מ'לייגט עס אריין אין א באקס, מ'לייגט טייערע צירונג לייגט מען אריין אין א באקס, צוגעמאכט פון אונטן פון אויבן, דא איז אויך די חביבות פון אייבערשטער, ער ווייזט דא האסטו כלל ישראל, דו האסט געבעטן א זאך כהוגן, דא באקומסטו א זאך כהוגן, צוגעדעקט פון אונטן, צוגעדעקט פון אויבן, און די אויבערשטע חלק הייבט זיך אויף. זאגט די פסוק ווייטער, דק מחוספס, זאגט אונז די פסוק וויאזוי האט אויסגעזען דארטן, וואס איז געשען דארטן, זאגט די פסוק, ותעל שכבת הטל והנה על פני המדבר דק מחוספס, און אויף דעם זאגט די גמרא, אמר ריש לקיש, זאגט ריש לקיש, דבר שנימוח על פיסת היד, מחוספס קומט פון צוויי ווערטער, חם און. חם און פס, דאס הייסט, ס'איז א זאך וואס מען ווארעמט אויף על ידי פיסת היד, מען לייגט אריין די מן אין די האנט אריין, ס'צושמעלט זיך, ס'הייסט ממש א לייכטע א לייכטע געשמאקע זאך. אנדערע וועלן זאגן ס'האט געהאט אזא שטיקל שאלעכץ ארום דעם, סאו מען לייגט עס אריין אין די האנט, ס'ווארעמט זיך אויף און די שאלעכץ קומט אראפ פון דעם. רבי יוחנן אמר רבי יוחנן זאגט אז דו נעמסט די גימטריא פון די ווארט מחוספס, זאגט רבי יוחנן קום איך אן צו 248, און פאר דעם זאגט רבי יוחנן אמר דבר שנבלע שנבלע א זאך וואס ווערט איינגעזאפט במאתים וארבעים ושמונה איברים, די גדלות פונעם מן איז געווען אז ס'ווערט איינגעזאפט אינעווייניג, דארף נישט ארויסגיין בית הכסא, גארנישט ווערט איינגעזאפט אינעווייניג אין די איברים. אויף דעם פרעגט די גמרא א מינוט, מחוספס טובא הוי, מחוספס האט די גמרא פארשטאנען איז מיט א ו', און אז איך לייג צו א ו' קום איך צו 254, נישט צו 248. פרעגט די גמרא א מינוט שטימט עס דאך נישט. אמר רב נחמן בר יצחק, מחוספס כתיב, אינעם פסוק שטייט עס אן א ו', און אן א ו' קום איך טאקע אן צו 248. תנו רבנן זאגט די גמרא איך וועל דיר ברענגען א פסוק אין תהלים, דער פסוק זאגט אונז לחם אבירים אכל איש, און אויף דעם וויל איך דא פארשטיין וואס די ווארט דא אבירים, און אויף דעם טייטשט ער לחם שמלאכי השרת אוכלין אותו דברי רבי עקיבא, זאגט רבי עקיבא, אבירים דאס זענען די מלאכי השרת, זיי האבן דאס געגעסן און דאס האט מען געגעבן פאר כלל ישראל. אבער כשנאמרו דברים לפני רבי ישמעאל אמר להם זאגט ער צו זיי, צאו ואמרו לה לר' עקיבא, גיי צו רבי עקיבא און זאג דו מאכסט דא א טעות, עקיבא טעית, דו מאכסט דא א טעות. וכי מלאכי השרת אוכלין לחם? מלאכי השרת עסן עפעס ברויט? וואס די לחם אבירים, די לחם פון די מלאכי השרת, זיי עסן עפעס ברויט? והלא כבר נאמר, שטייט דאך ביי משה רבינו געזאגט, לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי, כ'בין געגאנגען אין הימל די פערציג טעג, איך האב גארנישט געגעסן, איך האב גארנישט געטרינקען, וואס קומסטו מיר דא זאגן, לחם אבירים די לחם פון די מלאכים? אלא מה אני מקיים אבירים? נאר זאגט ער ווייסטו וואס מיינט אבירים? לחם שנבלע במאתים וארבעים ושמונה איברים, אבירים מלשון איברים, דאס איז די לחם וואס ווערט איינגעזאפט אינעווייניג אין די קערפער אז גארנישט קומט נישט ארויס דערפון. אלא מה אני מקיים, ויתד תהיה לך ולאזניך, די פסוק זאגט אונז דארטן אז מען דארף ארויסגיין, מאך זיכער נעמסט מיט א ספעיד, נעמסט מיט א שאוועל, צוצודעקן וואו דו גייסט ארויס. איין מינוט, וואס דארף איך דא ארויסגיין, קיינער גייט נישט ארויס, מען האט געגעסן די מן, וואס די גאנצע ויתד, וואס דארף איך דא מיטנעמען? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, דברים שתגרי אומות העולם מוכרין אותן להם. ס'איז יא געווען אזא מושג אז איך מוז ארויסגיין, ווייל די פעלקער ארום און ארום האבן פארקויפט זאכן פאר כלל ישראל. די מן, דאס האט זיך איינגעזאפט, דאס ביסטו גערעכט מען דארף נישט ארויסגיין. אבער די זאך וואס מענטשן ארום און ארום האבן פארקויפט, דאס איז געווען א זאך וואס מען דארף יא ארויסגיין דערפאר, און פאר דעם טאקע זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, אז דו גייסט ארויס מאך זיכער דו דעקסט עס צו. רבי אלעזר בן פרטא אומר, אף דברים שתגרי אומות העולם מוכרין להן, מן מגיפן. די מן האט אלעס מיטגענומען. אפילו די זאכן וואס די עולם דארטן ארום און ארום האבן פארקויפט, דאס איז אויך געווארן, ס'הייסט ס'איז צוגאנגען אינעווייניג אינעם קערפער. אלא מה אני מקיים ויתד תהיה לך על זנך? און אויף דעם זאגט ער, לאחר שסרחו. כלל ישראל האט עובר געווען. ביים פערציגסטן יאר אין די מדבר קומט כלל ישראל און זיי טענה'ן נאכאמאל צו משה רבינו, און זיי רופן דאס מן לחם הקלוקל. און אויף דעם איין מינוט. דו הייבסט אן רופן דעם מן לחם הקלוקל, איז אמר הקדוש ברוך הוא, אני אמרתי, איך האב געזאגט יהיו כמלאכי השרת, איך האב געזאגט צו זיי, כלל ישראל עטס וועט זיין אזוי ווי די מלאכי השרת, דארפסט נישט ארויסגיין, דער מן וועט אריינגיין אין דיך עס וועט גארנישט ארויסקומען. אבער עכשיו אני מטריח אותם שלש פרסאות, יעצט דו הייבסט אן צו רופן דעם מן לחם הקלוקל, פיין, געזונטהייט, אבער וואס גייט געשען איז, יעצט וועסטו מוזן ארויסגיין. ווען איך גיי ארויס, קען איך נישט סתם ארויסגיין וואו איך וויל, איך דארף ארויסגיין חוץ פון די מחנה ישראל, און דארטן קען איך ארויסגיין. עכשיו אני מטריח אותם שלש פרסאות. איין פרסה איז צווישן three point eight ביז four point six קילאמעטערס. הייסט ס'איז גאנץ ווייט יעדעס מאל מ'דארף ארויסגיין, דאס מאל דריי. דאס הייסט א לאנגע distance וואס מ'דארף ארויסגיין. דו רופסט אן די מן לחם הקלוקל, יעצט וועסטו ארויסגיין די ג' פרסאות. דכתיב אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ויחנו על הירדן מבית הישימות עד אבל השיטים, ואמר רבה בר בר חנה, לדידי חזי לי ההוא אתרא, איך האב געזען דארט יענעם פלאץ, והוו תלתא פרסי, און ס'איז געווען טאקע דריי פרסה. ותנא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, כשנפנין ווען א מענטש דארף ארויסגיין דארטן אין מדבר, אין נפנין לא לפניהן, גייען זיי נישט דארטן, ס'הייסט ווי די מחנה איז נאכנישט אנגעקומען, די מחנה גייט דעם וועג קענען זיי נישט גיין forward און דארטן ארויסגיין, ולא לצידיהם נישט צו די זייטן, אלא לאחריהן. קען זיין צו די זייטן, קען זיין forward, דענן וועט מחליט זיין ווען די גיין ווייטער, און גאנץ כלל ישראל גייט אדורך ווי דו ביסט ארויסגעגאנגען דאס קען נישט זיין. אלא מאי ווי דארפסטו גיין? גיי צוריק פון אלע דריי מחנות, דריי פרסה, און דארטן עס קענען ארויסגיין. ועתה נפשינו יבשה, אין כל. וואס איז געווען למעשה די כלל ישראל'ס טענה? זיי האבן געטענה'ט אמרו עתיד מן זה שתיפח במעיהם, זיי האבן מורא געהאט אז די מן וועט זיך וועט זיך עקספלאדירן אינעווייניג, דאס הייסט יא ס'איז זייער שיין און וואויל, יעצט אלעס די גאנצע פערציג יאר אין די מדבר, מען האט טאקע נישט געדארפט ארויסגיין, אבער זיי האבן מורא געהאט איין טאג גייט אלעס explode ן. איז פארדעם האבן זיי געטענה'ט כלום יש לילוד אשה שמכניס ואינו מוציא, פון דעם האבן זיי מורא געהאט, האבן זיי אנגערופן רופן דאס מן לחם הקלוקל. און פאר דעם טאקע געשען אז מען דארף ארויסגיין פון אלע דריי מחנות. איז דא דארף מען אויסלאזן ביז צו די לעצטע שורה גאנץ ביים סוף, דבר אחר, מען גייט צוריק צו דא צו לחם אבירים, אויף דעם זאגט ער, דבר אחר לחם אבירים אכל איש, מיינט צו זאגן לחם אבירים איז די לחם פון כלל ישראל, אכל איש, ווער האט עס געגעסן? יהושע, דאס איז יהושע וואס ער האט עס געגעסן, שירד לו מן כנגד כל ישראל, די צייט וואס משה רבינו איז ארויפגעגאנגען אויף הר סיני און יהושע ווארט דארטן אונטן, די יענע צייט האט ער באקומען די מן כנגד כלל ישראל, דאס מיינט צו זאגן מן אוודאי נישט סתם די עסן, נאר די השפעות, די רוחנישע חלק פונעם מן, דאס האט יהושע באקומען בשעת ווען ער האט געווארט דארטן. זאגט די גמרא כתיב הכא איש, וכתיב התם איש, קח לך את יהושע בן נון איש אשר רוחו בו, פאר דעם פארשטיי איך אז דאס איז טאקע יהושע. און אויף דעם פרעגט די גמרא ואימא משה, אפשר דאס משה, דכתיב והאיש משה עניו מאוד, שטייט אויך די לשון איש, און ווער זאגט ס'גייט באציט זיך אויף יהושע? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, דנין איש מאיש, ואין דנין איש מוהאיש. ביי יהושע שטייט נאר דאס ווארט איש, ביי משה שטייט והאיש, אז איך דארף צושטעלן איש איש, לייג איך צו צו יהושע, און איך זאג דיר זאלסטו וויסן, די גאנצע צייט וואס יהושע דארט געווארט פאר משה רבינו, זיין רעבן, און ער ווארט דארט אונטן ביים בארג, האט ער זוכה געווען שירד לו מן כנגד כל ישראל.